Nels, tira el arma. ¡Ahora! Acepté el trato. Tú, Stoddard, todo para vosotros. Yo me largo. Suelte el arma. Y hablaremos de Stoddard, del trato y de lo que tú quieras. ¿Qué narices ha sido eso, Stoddard? Te acabo de salvar el pellejo, Mendoza. Se estaba entregando. Déjalo, compañero. Y yo digo que estabas en peligro. Vale. Era peligroso porque estaba hablando de tu trato. Déjalo. ¡Y una mierda! No. Tengo curiosidad. ¿Qué dijo Nels? ¿Algo interesante, Nick? Hemos acabado. Yo que tú le haría caso. Es una chica lista. Toma, antes de que lleguen los de pruebas. Estás de broma. Eso es, Nick. Enhorabuena por un trabajo bien hecho. Una chica lista. Ya entiendo.